Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je partage avec vous quelques idées de recettes que vous pouvez préparer pour votre rupture de jeûne. Elles sont simples et faciles. Alors au menu, il y aura des cigares aux multiples fromages, des sandwichs avec galettes tortilla et des burgers en bat-bout. Ce jour-là aussi, j'avais réalisé un pain, un magnifique pain que j'ai congelé pour les autres jours. Il est tellement bien feuilleté, léger et fond en bouche. On peut le manger juste comme ça, sans rien. Il passe vraiment très bien. Et on va commencer aujourd'hui avec les cigares au fromage. Donc, mon assiette de fromage se compose de kiri, de lait d'âme, de l'emmental, de la mozzarella et de la mozzarella râpée au milieu. Je vais utiliser des feuilles de briques que j'ai réalisées le matin, donc elles sont vraiment bien tendres et bien légères. غادي نستعمل هاد الديول هادو اللي صاوبتهم في الصباح باش نصايب بهم السيجار نتاع الجبن. عندي واحد الخليط نتاع الجبن. Donc je vais les prendre et les couper en deux. Ensuite je vais les couper en quatre. كما شفتوا شديت العجينه ديال الديول ديال الورقه نتاع الديول وقسمتها على 4 على جوج ومن بعد على 4. Donc je prends chaque quartier et ensuite je vais le garnir dans un premier temps avec le kiri que j'étale avec le doigt. Ensuite je vais mettre un peu de chaque de ces fromages. كما شفتوا شديت الوريقه هذيك نتاع ديال البسطيله شديتها وسرحت فيها الكيري الجبن الكيري ومن بعد حطيت شويه نتاع الجبن الاحمر الاحمر ودرت شويه ديال ليمونتال ودرت الموتزاريلا طريفات ودرت الموتزاريلا مبشوره. صافي دابا غادي نجمعها هكا من الجنيبات وغادي نطويها. Donc voilà, maintenant je rabats les côtés. Ensuite je serre bien, je serre et j'enroule. صافي كنزير مزيان صافي وكنلويها حتى لقدام صافي كنسدها. On n'a pas besoin de colle pour fermer de farine avec de l'eau par exemple ou bien avec de l'œuf parce que comme la pâte elle est fraîche, elle se referme toute seule. هاد الورقه هادي ما كنحتاجوش نسدوها بالفرينه والماء ولا بالبيض ولا شي حاجه لحقاش طريه كتلوى وكتسد بوحديتها. Donc je vais faire un autre, mais par contre comme c'est du fromage, il risque de sortir pendant la cuisson, ce qui fait il faudrait doubler les cigares. دونك هاد الجبن هذا الا جينا منين نجيو نطيبوه غادي بطبيعه الحال مع السخونيه غادي يخرج لنا في الطياب. باش غادي نديرو غادي ندوبليوه نشدو وحده اخرى ورقه اخرى ونعاودو نلويو كل وحده نلويوها جوج مرات باش هكا الجبن ما يخرجش في الطياب. Donc comme ça on est sûr que le fromage il va pas sortir pendant la cuisson. Ensuite on va chauffer de l'huile dans une poêle, il faut qu'elle soit bien chaude. Donc il ne faut pas que les cigares traînent trop longtemps dans la poêle. Il faut vraiment que l'huile soit chaude et vous soyez à côté et vous les retournez rapidement pour qu'ils soient bien dorés. Voilà, vous les sortez, vous les mettez sur un papier absorbant pour enlever l'excédent d'huile. Voilà, et c'est tellement croustillant, tellement fondant en bouche, c'est vraiment super. Ça, sur la table de tour, c'est parti vraiment rapidement. من بعد كنسخنوا الزيت في المقله كنسخنوها مزيان وكنحطوا هذوك لي سيغار باش نقليوهم وباش ما يخرج لكمش الجبن خص ضروري الزيت يكون سخون وانتم تكونوا حداهم وتبقاو هكا تقلبوهم من هنا ومن هنا باش يحمروا دغيا صافي وتجبدوهم ما خصهمش يطولوا بزاف في الزيت. الا طولوا بزاف في الزيت غادي يخرج هذاك الجبن. فوالا صافي من بعد ملي يتحمروا من هنا ومن هنا كنجبدوهم وكنحطوهم في الورق النشاف صافي وبصحه والراحه. انا هادو حطيتهم في الطابله دغيا كملوا تبارك الله الدراري حماقوا عليهم. Pour la deuxième recette, je vais avoir besoin de 400 g de viande hachée. هنايا عندي 400 g تاع اللحم المفروم. Je mets du sel, ملحة, فلفل أسود, إبزار, cumin, كمون, paprika, تحميرة ولا شونية, coriandre en poudre, قزبر يابس. Je mets également 4 épices, ça donne un super bon goût à la viande hachée. كندير العطرية ديال 4 توابل غير شوية كيعطي واحد المذاق جد رائع للحم المفروم. Je vais mettre également de l'ail en poudre ou كندير تومة غبرة. Ça donne aussi, ça relève le goût comme pas possible de l'ail en poudre. والتومة هذه غبرة كتجي غزالة في اللحم المفروم. Je mets également 2 grandes cuillères de coriandre et persil et un petit oignon haché. وكنزيد 2 معالق نتاع القزبر والمعدنوس وواحد البصيلة صغيرة وكنخلط مزيان. On mélange bien, ensuite je la divise en deux. Alors, pour la première partie, je vais prendre une poêle, je vais mettre dedans un peu de beurre et je vais mettre une quantité de cette viande hachée que je vais faire cuire dans la poêle tout en mélangeant avec une cuillère en bois.
من بعد شديت هذاك اللحم المفروم قسمته على جوج، واحد الجهة غادي كيما شفتوا غادي نبدا نطيبها بهذا الشكل هكا، غادي ناخذ مقلة وندير فيها شوية ديال الزبدة ونحط واحد الكمية ديال اللحم المفروم ونبقى نطيب فيه هكا وكنحرك بالملعقة خشبية. Donc je le retire. Ensuite, je mets une galette tortilla, je la fais cuire sur la première face. Ensuite, je mets tout de suite un peu de fromage râpé, mozzarella, كيما شديت الخبز ديال التورتيا، حطيته في المقلاة، سخنته ومن بعد قلبته، كيف قلبته في البلاصة درت ليه حطيت فوق منه الجبن المبشور ومن بعد حطيت فوق منه واحد شوية ديال داك اللحم اللي طيبت. Donc vous avez vu les étapes. J'ai mis le pain tortilla, je l'ai fait chauffer, ensuite je l'ai retourné, j'ai mis le fromage râpé, puis un peu de viande et je le retire. Donc une fois que j'ai fait toutes mes tortillas pareilles, je viens les garnir avec de la tomate, avec des oignons, avec du fromage. من بعد شديت هذوك الخبيزات نتاع التورتيا، حطيت شويه ديال الطماطم، شويه ديال الجبن، شويه ديال البصل وشويه نتاع الطماطم. Voilà, et ensuite je fais le pliage magique qu'on connaît tous maintenant. Il est vraiment très demandé à la maison, les enfants, ils le réclament tout le temps. Voilà, donc vraiment c'est très pratique. من بعد كنطويهم ديك الطيه العجيبه اللي دارت حاله في المواقع التواصل، صافي كنطويهم بهذه الطريقه هكا كلهم ومن بعد كندوزهم واحد شويه في المقله باش هذاك الجبن يذوب. Voilà, une fois que j'ai plié toutes mes tortillas, je vais les faire passer sur une poêle, donc sur un grill, voilà, pour faire fondre le fromage. Voilà, donc je l'ai fait griller des deux côtés, voilà, jusqu'à ce que ça fond. Une fois bien dorés, on peut les diviser en deux. ومنين كيطيبوا نقدروا نقسموهم على جوج ونحطوهم. Pour l'autre partie de la viande hachée, j'ai confectionné des petits disques que je fais cuire dans une poêle des deux côtés avec un peu d'huile. وداك الشيء ديال الكفته الاخرى اللي بقى ليا شديتو درتهم هكا كريسات صغيورين ودرتهم في المقله مع شويه ديال الزيت، كندهنهم بالزيت وكنحطهم وكنطيبهم من هنا ومن هنا. Ensuite, je prends un bol, je mets dedans de la sauce barbecue, je mets de la mayonnaise et de la moutarde et je les mélange. من بعد شديت هاد الزليفه هادي درت فيها صوص باربيكيو، درت فيها مايونيز ودرت فيها الخردل وخلطتهم مزيان. Ensuite, je prends mes mini batbout que j'ai fait ce jour-là avec les pains. Donc je les coupe en deux. من بعد شديت هاد الخبيزات هادو طيبتهم، دابا نحط لكم الوصفه ديالهم، ماشي ديال البطبوط ديال داك النهار، هذا واحد اخر، هادو كيذوبوا في الفم. Donc je vais les étaler avec ce mélange. كندهنهم بهذا الخليط هذا اللي وجدت، كندهنهم من جهات بجوج. Donc j'étale sur les deux côtés. Ensuite je dépose les disques de viande hachée. من بعد كنحط هذوك الكريسات نتاع الكفته. Je mets du fromage, du cheddar. حطيت الجبن الشيدار. Je mets également quelques disques de tomates. Là, moi, j'aime bien la tomate allongée. Elle donne un goût magnifique au sandwich, aux salades. C'est mieux que l'autre qui est un peu fade. Je mets de la salade et je ferme avec des pics. Voilà, j'ai mis du fromage et une olive dedans. Ça fait من بعد كندير سلطة وكنسدهم وكندير فيهم هذوك لي بيك باش ما يبوجيوش. Voilà, et nos mini sandwichs, ils sont prêts. Pour la recette du pain, je vous la posterai demain parce qu'elle est un peu longue. Je voulais pas que la vidéo soit trop longue. بالنسبة للوصفة نتاع الخبز، واحد الخبز غزال غادي نحطو إن شاء الله غدا. Alors, on va finir avec une note sucrée. Alors, pour 1 litre de lait, j'ai mis 100 g de sucre et 2 jaunes d'œufs et je mélange. بالنسبة لهاد الوصفة هادي غادي نحتاج لتر نتاع الحليب، 100 g نتاع السكر وجوج نتاع صفار البيض ونخلط مزيان. Ensuite, j'aurai besoin de 3 cuillères de fécule de maïs, pas trop rempli, on va dire à peu près entre 40 à 45 grammes de fécule de maïs. Je mélange bien. وهنا درت 3 ديال المعالق كبار ما عامرينش نتاع النشا، تقريبا ما بين 40 و 45 غرام. Je mets également une grande cuillère de vanille liquide، درت معلقه كبيره نتاع الفانيلا سائله. Je mets sur le feu, je mélange et quand ça commence à s'épaissir, je laisse 2 minutes et je retire du feu. كنحطها فوق العافيه مع التحريك المستمر، فاش كتبدا تعقد كنخليها 2 دقائق وكنحيدها. Ensuite, je vais préparer des granolas. Donc là, j'ai pris le paquet de céréales des enfants et je vais mettre également des fraises coupées en petits morceaux et j'ai disposé des verrines. Donc je vais commencer dans un premier temps par mettre un peu de cette crème dans le fond des verrines. هنايا وجدت شويه ديال الفراوله مقطعه طريفات صغيورين
وخديت هادوك لي سيريال تاع الدراري هزيتهم لهم للباكية ديال الغرانولا مخلطين، فيهم اللوز، فيهم يمكن الزبيب، فيهم شوية ديال معسلين، المهم زويونين كيجيو في المذاق. دونك maintenant je vais mettre un petit peu de granola par dessus. كنحط دابا شوية ديال هذاك الخليط ديال الغرانولا هكا من الفوق، في الوسط هادو غادي يجيو في الوسط، دونك ça va être le milieu. Sinon vous pouvez mettre autre chose si vous en avez pas. Je vais mettre également un petit peu de fraises coupées. وكندير شويه ديال الفراوله مقطعين، نقدروا نديروا الفرامبواز الا ما كانش، الا بغينا زعما نبدلوا ولا ننوعوا ولا شي فاكهه اخرى. Donc on peut mettre des framboises, on peut mettre d'autres fruits si on le souhaite, donc ça va vraiment avec pratiquement tous les fruits. Et je vais couvrir avec la crème par-dessus. Et cette crème aussi, on peut la déguster nature, comme ça, sans fruits, uniquement avec le goût vanille par exemple. Ou bien vous pouvez mettre à la place de la fleur d'oranger. وهاد الكريمه هذه تقدروا تاكلوها يعني بلا ما ديروا فيها الفواكه ولا اي حاجه، غير هكا كتكون معطره هكا بالفانيلا ولا ديروا فيها المزهر كتجي غزاله. Donc maintenant je vais finir la décoration avec un peu de granola par-dessus et des fraises. Je vais laisser refroidir à température ambiante. Ensuite je vais les mettre au frais au moins 2-3 heures. من بعد كنزينهم هكا بشويه ديال الغرانولا وشويه ديال لي فريز من الفوق، وكنخليهم يبردوا في حراره الغرفه، يعني بشويه هكا حتى كيبردوا مزيان. عاد من بعد كنغطيوهم وكنديروهم في الثلاجه عاديه واحد 2 ولا 3 ديال السوايع. Et bien sûr on va déguster ça dans la soirée, c'est vraiment super. صافي ومن بعد في السهريه نقدروا نتناولوا هاد الوصفه هذه اللي كتجي غزاله وخفيفه وبالصحه والراحه. Et voilà, c'était ça notre table de ftour avec un jus de fruits, un mélange d'orange avec des fraises. Et bien sûr, la soupe marocaine, الحريرة, elle est toujours sur la table. Donc j'ai déjà partagé avec vous. وديما الحريرة بطبيعة الحال كتكون فوق الطابلة. Je vous montre un peu ma table de la soirée. Donc il y avait la crème, il y avait la kunafa, زميتة bien sûr un thé à la menthe. وهذه طاولة ديال السهرية كانت فيها يعني أشياء مع أتاي بطبيعة الحال بالنعناع. جو دي صحة فطوركم à tous et à très bientôt. نتمنى الوصفات يكونوا عجبوكم. صحة فطوركم وإلى اللقاء في وصفات مقبلة إن شاء الله. باي باي.